ये जो मेरा पॉलिटिकल जर्नी रहा है, मैंने अपने लिए कुछ मांगा नहीं। मैंने अपने लिए एक पोस्ट नहीं मांगा, एक पद नहीं मांगा, हमने कुछ नहीं मांगा। हमने सिर्फ अपने तिपरासा लोगों के लिए, जो एसटी लोग हैं, जो जनजातीय तिपरासा, उनके लिए हमने कुछ मांगा है। अगर वो government of India नहीं देना चाहती है तो वो उनका डिसीजन है। अगर वो देंगे तो हम वेलकम करेंगे, अगर नहीं देंगे तो हम ऑपोजिशन में हैं और हम जानते हैं कि ऑपोजिशन क्या कर सकता है, तो हम ऑपोजिशन का काम करेंगे। 27 तारीख लास्ट डेट है, अभी तक नहीं हुआ। क्या बोलना चाहेंगे? ये सवाल आप होम मिनिस्टर से पूछिए, मुझसे मत पूछिए। मैं वही कह सकता हूँ जो मुझे कहा गया था। मैं अपने लाइन में हूँ, जो मुझे बोला गया था। अब अगर उनको कुछ करना है तो हम वेट करेंगे, लेकिन अगर नहीं करेंगे तो हम भी अपने एमएलए एमडीसी से बात करके आने वाले दिन में हमको क्या करना है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आपने 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया था और आप साइड से जाने वाले थे। आपको मैं एक ही बात बोलना चाह रहा हूँ कि मैंने आज तक अपने लिए कुछ डिमांड नहीं किया। मैंने जो भी डिमांड किया है, अपने त्रिपुरा के जनजातियों के लिए डिमांड किया है। अगर उनको लगता है कि त्रिपुरा का जनजाति को कुछ मिलना चाहिए, तब एक्ट कीजिए। अगर उनको लगता है कि त्रिपुरा का जनजाति खुशी है, तब हमारा व्यू अलग है, हम अपना जो हमें जो करना है वो हम करेंगे। तो बात क्लियर है। आपने जो आप एक ही ये सवाल आप देश के होम मिनिस्टर से पूछ लीजिए। मुझे जो बोलना था मैंने बोल दिया। अब मैं अपने एमएलए एमडीसी से बात करूंगा। दिल्ली से मुझे बहुत फोन कॉल आया है अभी तक, लेकिन जब तक मैं अपने एमएलए एमडीसी और अपने सपोर्टर्स के साथ बात नहीं करूंगा, अभी मैं मीडिया को कुछ नहीं बोलना चाहूंगा। तो आपका जो हंगर स्ट्राइक का जो स्टैंड था, उसमें रहेंगे क्या? दिल्ली से बहुत फोन कॉल आया है। अगर आपको भी मेरे संग हंगर स्ट्राइक में ज्वाइन करना है तो you are most welcome. Omo khe chini andolon jari tongnani bagwino tini o jaga chwng o je andolon khainani phainani phaio. Chini Maharaj no chwng o jaga je bo amron onoson tongo hai khe chini bini je hunger strike tongna thang khe bahai khe tongnai abo sep khaina bagwi chwng totally chwng monchorok tanglainai, aboni bagwi chwng tabuk jaga. Bodini simi oro hunger strike achuknai? Khwna phano khai mano, ba soni phano khai mano, chwng naisingwi tongo. Je thaising khobor mama khe bubagrano je Assam ni Chief Minister je call khai samani, nwng sinai hinwi tei 2 days ni bisingo, 2 din ni bisingo. Kintu chwng naio written kaisa je declaration boni je interlocutor tongmani kaisa paper le tongo, block paper le chwng puila naile. Ompore chwng onoson khainai de khaiya, omo decision nahanai chwng. Tobo tabuk jora chwng stage o tangna bagwi pura jaga rok nai tei khe, kheno chini stage tangjaknai. Bubagra kheno sok painai, bubagra khe press meet khainai diporo. O phano chwng sini chwng toyar tongnai, ready tongnai, anytime jate chwng onoson achuk manani bagwi chwng place tongnai, pura ready tonglaijak. Bubagra bo manjak phainai, jodi interlocutor o je chongjak salni bisingo wngya khai, ba kunu declare tabuk to borok rwnai to hinwi saka, kintu official statement ba official kagoj borokni leader rokni ba je central minister rokni chwng nango, hai aswk chwng ready tongnai, jate chwng anytime achuk manna bagwi. Andolonni bisingo thang phai laisu khainai malkhung rokni bagwi kasujaknai abo hai rok. Chwng tabuk kasunai rokni kunu decision naiya kho, bubagra kheno sok painai, bubagra sok paino chwng decision nanai, tobo bini achuk thaini bagwi stage rok chwng ready khai tongkha tabuk. Jodi interlocutor wngya khai, written o maya khe, chwng achuknai. Bubagra ni decision na phainai kheno sok pai. Tobo tabuk chwng stage rok joto jaga rok thik khai tongkha. Bwswk din rokni bagwi rok wngkha achukthai? Bubagra to declaration rijak wngya khe indefinite time ni bagwi bo chayawi pura until that mane khaithani bini sori hamya phano hunger strike. Omono chwng jotono logi rwnai bono, sara Tripura ni joto Tiprasa dophano logi rwnai. Tabukbo kwbangma call sokpai tongo, buphuru chini achuknai hinwi. Jotono swnglai tongo, jotono ready wnglaijak, jugal laijak, jotono o hunger strike o haina bagwi, road block khaina bagwi hatai kotoro. Tobo tabuk chwng clearance maya kho, road block khainai de khaiya, kintu khainai jodi written o maya. Tabuk nai tongnai lukurokno tabuk to borok srai srai wngsuk ya phano wngwi tongwi mano. Chwng ki tabuk asal asal ni chwng phainai na phaiya. Amorokno le norok tamo sanai? Chwngno press meet ni bisingo saklainai, buphuru phaijaknai phaijakya. Khwna plus khwna bubagra kaisa diporo press meet khainai. O bisingo bo sijaknai. Nang mo hunger strike khlaina thangtani o joto tong kosong tongnai lukurokno bo bahai kokrok kwcharna muchung? Naidi chwng tabuk jora Tipra Motha jephuru simi party chengphuru simi chwng thanda khe kunu jaga gulmal khaiyawi Chini chwng, chini constitutional right no naio chwng. Chini right mankhai chwng wngkhe thanda khai kebo no disturb khaiwi chini chwng oro achuknai. Haino chini motive, chwng kebo no disturb khaiya. Tobo tabuk le o last time o le chwng kaisa kotor kaisa bubagrani bisingtwi bo jehetu miya je norok voice message khwnamani hunger strike until death mani khwnagra norok bo chayawi, thwiyasak chayawi tongnai hunger.